Cuav Hawj kuj yog peb ib tug niam tsev Hmoob, nws ua hauj lwm rau sab muag life insurance tua pov hwm txoj sia. Yog hais tias tam sim no koj tab tom xav nrhiav 800 life insurance policy los tua pov hwm rau koj tsev neeg, koj hu mus tau rau Cuav Hawj ntawm tus xov tooj hauv qab no uas yog 651 399 7046. Ua tsaug ntau. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Zoo siab ntau uas koj tus kheej kuj tseem qee sij hawm caij nyoog tig los mus koom rau kuv thiab. Hnub no kuv yuav tsis tau tham kom muaj ib zaj los lom zem thaum pib kom txog rau thaum xaus rau peb mloog, tiam sis kuv yuav los tham ib nyuag qho keeb kwm txog ntawm ib sab teb chaws uas yog thaum ub peb Hmoob yeej paub thiab tam sim no los tseem nyob, peb Hmoob tej niam tej txiv los kuj tseem paub hais tias yog teb chaws Tuam Laj Tsuas Nqhuab no. Mas teb chaws Tuam Laj Tsuas Nqhuab no mas tos kuv hais tias tsuas nqhuab no tej zaum yeej yog qab tsuas daj lauj, qab tsuas cau lauj, es los lawm teb niag ntsuas muag kev, hav zoov nuj txeeg hav zoov loj li loj, ho tej nyuag ntsis xyoob ntsis ntoo mas co qig txoog xwb. Ces tej laus thaud lawv thiaj li muab hu ua teb chaws Tuam Laj Tsuas Nqhuab no. Muaj ib txhia kuv kuj ho hnov lawv hu tias yog Tuam Laj Tsuas Nquab thiab no. Es puas yog hais tias thaum ub muaj muaj nquab dais nquab qus tej ntawd es sawv daws mus zov zov tua thiab, es sawv daws thiaj li muab hu ua Tuam Laj Tsuas Nquab no. Tab sis raws li kuv hnov thiab kuv ho tau ib qho nyuag keeb kwm los ntawm ib tug yawm txiv no mas nws kuj hais tias yog Tuam Laj Tsuas Nqhuab no na. Mas nej twb hnov peb tej niam tej txiv tej laus lawv tham dab neeg ntau zaus, thiab kuv los kuv twb tham ntau zaj dab neeg hais txog tej dab tej tsov tej poj ntxoog, lossis peb pog thiab peb yawg lawv tej dab neeg nkauj nraug thaum ub uas lawv tham qhia rau peb, es yog los qhov twg los. Lawv kuj tsis tau qhia rau peb tias xyov yog nyob lub zos twg thiab nyob rau sab teb chaws twg li. Tiam sis mas nco ntsoov hais tias thaum ub peb Hmoob ces yeej nyob rau sab Nplog teb thiab nyob rau sab Nyab Laj teb ntawd. Es txoj kev thiab txoj lw uas thaum ub lawv niaj hnub hla mus mus los los rau tom Nyab Laj teb rau tom Nplog teb no ne ho yog txoj twg? Txoj lw no ces txawm yog txoj los mus rau ntawm sab teb chaws Tuam Laj Tsuas Nquab no, uas yog nyob rau sab teb chaws Xam Nwm, ze rau ntawm sab ciam teb Nyab Laj ntawd, ces yog txoj lw ntawm sab teb chaws Tuam Laj Tsuas Nqhuab no ntag. Es yog ua li cas kuv twb tham dab neeg los mus tau ntau lub xyoo tag npaum li no lawm, es hnub no kuv mam li ho muab tej keeb kwm no coj los mus tham xwb, los twb vim yog kuv los yeej tsis paub ib yam li koj thiab. Es kuv thiaj li mus taug tej keeb kwm no seb peb Hmoob tej dab neeg dab poj ntxoog thiab dab tsov uas thaum ub peb Hmoob pheej raug raug hem, thiab peb raug raug tsov caum raug raug dab poj ntxoog caum ntawd, yog tshwm sim los qhov twg los tiag. Qhov no los kuv kuj tseem tsis tau nej no hais tias yuav yog 100 percent thiab, tiam sis mas kuv yeej ntseeg li ntawm 60 70 percent hais tias peb Hmoob tej dab neeg uas thaum ub peb Hmoob ntsib dab ntsib tsov ntsib poj ntxoog, yog tshwm sim los ntawm sab teb chaws ntawd los. Mas yog tias tam sim no koj tseem nyob rau lub teb chaws Nplog, koj mus saib rau sab teb chaws ntawd, tseem yog hav zoov nuj txeeg hav zoov loj li loj lawm tej ntsuas muag kev xwb. Thiab yog tias nej mus txog rau ntawm tej ncua kev ces tseem muaj tej phab toj tej phab roob, tej lub qua tsev tej lub qub zej qub zos, es neeg twb tsis nyob tag lawm. Ces tej no twb yog thaum ub Hmoob yeej nyob nyob, thiab Hmoob yeej mus ua noj ua haus ua liaj ua teb ze rau ib cheeb tsam ntawd, es tom qab no Hmoob ho khiav tag lawm thiab. Es kuv txawm yuav muab hais cuag li kuv nim paub paub 100 percent thiab kuv twb nyob dua los lawm, tab sis mas kuj tsis yog li ntawd. Kuv yeej tsis yog yug teb chaws ntawd, kuv tsis loj hlob teb chaws ntawd, ces kuv tsuas tham raws li cov niam cov txiv cov laus qhia xwb. Tej zaum kuj tseem muaj nej ib txhia tsis hais tam sim no kiag lossis nej cov niam cov txiv cov laus thaum ub uas nej yeej nyob sab teb chaws ntawd los lawm, nej yeej paub zoo dua kuv thiab. Tiam sis mas nej tsis muab tham tuaj qhia, ces cia kuv ho tshawb tau li cas kuv muab tham li ntawd. Peb mam li ho sib cog kawm mus lawm yav tom ntej, sib cog paub mus lawm yav tom ntej. Mas hais txog keeb kwm ntawm sab teb chaws Tuam Laj Tsuas Nqhuab no, ces yeej yog keeb kwm dab neeg txwj dab neeg laus, dab neeg pog dab neeg yawg. Tej sab teb chaws ntawd tseem yog hav zoov txwj hav zoov laus, ces peb Hmoob thiaj li muab hu ua teb chaws Tuam Laj Tsuas Nqhuab no. Mas yeej tsis yog hais tias yus lam yuav mus li ob nyuag xuab moos kev xwb ces yuav dhau tej hav zoov ntawd. Raws li cov laus hais mas thaum ub lawv yeej mus tsheej ob peb hnub ob peb hmos, lossis ib hnub ob tog tsaus ob hnub peb tog tsaus, mam li mus txog rau Hmoob tej zej tej zos xwb. Yog li no sab teb chaws Tuam Laj Tsuas Nqhuab no, tsis yog tias txheej thaum ub thiaj li muaj dab muaj ntxoog muaj tsov muaj xyw xwb. Tam sim no kiag los yeej tseem muaj dab muaj ntxoog muaj xyw, tsis paub tias seb puas muaj tsov lawm. Tab sis mas tej niag hav zoov loj loj, tej niag hav zoov mus lawm tsheej ntsuas muag kev li no, ces yeej yuav tsum muaj dab muaj tsov xwb xwb. Muaj ib tug kwv nws kuj nyuam qhuav qhia tuaj rau kuv hais tias, tij laug, Peb ces txawm yog cov Hmoob uas nyob rau sab teb chaws tus laj tsuas nqhuab ntawd peb nyuam qhuav khiav tawm kiag xwb. Mas sab teb chaws ntawd tseem yog hav zoov txwj hav zoov laus na. Teb chaws ntawd ces tseem yog nyob rau sab teb chaws Xam Nuam, uas yog thaum ub peb Hmoob muaj ib tug neeg tuag ces peb Hmoob cov neeg tuag pheej sawv ciaj dab ciaj tsov heev ntag. Mas sab teb chaws tus laj tsuas nqhuab ntawd thaum ub cov Hmoob khiav khiav puag tom Nyab Laj los, ces lawv txawm los mus ua zej ua zos nyob rau sab tom Nplog tom no. Tam sim no muaj ib txhia uas lawv rov qab mus txog rau tej qub zej qub zos ntawd, mas lawv tseem mus hnov muaj neeg tshuab tshuab qeej ntaus ntaus nruas puag tim lawv tej qub zej qub zos tuaj. Thiab thaum lawv mus yuav txog rau puag tim tej lub niag hav toj ntxas, ces lawv twb hnov zoo nkaus li muaj suab quaj suab nyiav zom zaws puag tim tej niag hav toj ntxas tid tuaj lawm. Thaum lawv mus txog ces ua cas yeej tsis pom muaj neeg nyob qhov twg li. Muaj tej thaum lawv tuaj tim no ntsia ntsia mus rau puag tim tej niag hav toj ntxas tid, mas tseem pom zoo nkaus li sawv tej tug niag dub nyos tid, ho hnov zoo nkaus li pheej nyiav nyiav nrov luj loos luj loos tid tuaj. Tab sis mas thaum lawv mus txog ces tsis pom dab tsi nyob tid li. Mas lub teb chaws tus laj tsuas nqhuab no tam sim no kiag los yeej tseem muaj dab muaj xyw muaj tsov muaj poj ntxoog kawg nkaus li no na. Mas peb cov uas tsis hais tam sim no kiag peb tseem nyob rau sab teb chaws Nplog ntawd lossis lawv cov laus thaum ub lawv tsis tau nyob rau sab teb chaws tus laj tsuas nqhuab ntawd, mas lawv cov laus kuj hais tias yuav mus rau sab teb chaws tus laj tsuas nqhuab ntawd, mas tseem yuav tau mus hla ib lub roob loj loj uas hu ua lub roob Kuaj Yem no, ces mam li mus txog rau ntawm tus dej liab dej ntsuab ntawd thiab, mam li dhau ntawd mus, ces thiaj li mam mus tshwm rau lub zos Moos Theeb Moos Laim, ces twb tshuav tsis deb ntawd lawm tod lawm xwb. Ces peb Hmoob tej dab neeg thiab tej keeb kwm qub qub uas puag thaum ub peb khiav puag pem Suav teb los, es peb xub xub los mus tshwm rau sab teb chaws Nyab Laj ntawd, ces tom qab ntawd peb thiaj li mam khiav hla los mus rau sab tom Nplog tom no. Ces txoj lw twb yog txoj lw uas peb khiav los mus rau sab teb chaws tus laj tsuas nqhuab ntawd. Kuv thiaj li tau nug ib tug yawm txiv muaj lub npe hu ua yawm txiv Nyiaj Huas no. Kuv thiaj li nug nws hais tias, es yawm txiv, ua li zaj dab neeg uas thaum ub tus hluas nraug mus tham tus hluas nkauj es tus hluas nraug rov qab los lawm tau muaj li ib ob lub hlis nws mam li rov qab mus tham tus hluas nkauj, tab sis mas tus hluas nkauj tuag lawm, es tus hluas nkauj ua dab caum nws puag thaum yav ib tag hmo ntawd los mus ne, yog nyob rau sab teb chaws twg? Tus yawm txiv Nyiaj Huas no thiaj li qhia rau kuv hais tias, tub, zaj dab neeg ntawm ko mas yog tshwm sim rau puag sab tom teb chaws Nyab Laj os. Ces tus hluas nkauj tuag ua dab no nws thiaj li mam caum tus hluas nraug puag tom Nyab Laj teb los, ces tus hluas nraug thiaj li khiav rov qab los mus tshwm rau sab tom Nplog no. Mas zaj dab neeg no no ces muaj ob zaj na, ib zaj mas yog zaj Hmoob paub, tej zaum yog thaum tus hluas nraug twb khiav los txog tsev lawm es nws mam li los tham qhia rau niam thiab txiv lawv paub. Ho zaj uas cov Nplog paub no mas thaum lub sij hawm ntawd kiag cov Nplog yeej nyob ib cheeb tsam ntawd na, ces cov Nplog thiaj li pab tau tus hluas nraug nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd tau li 10 tawm hnub, es mam li tos saib puas muaj Hmoob tuaj mus dhau kev, es mam li kom Hmoob coj tus hluas nraug rov qab mus tsev xwb. Ces thaum tus hluas nraug tseem nyob rau ntawm lub zos Nplog ntawd no mas nws thiaj li muaj qhov hais tias cov me nyuam tub hluas nyob rau hauv zos Nplog hauv, lawv hais kom tus hluas nraug nrog lawv mus de txiv muaj mob puag nram liaj, ces tus hluas nraug thiaj li nrog lawv mus. Thiab tus hluas nraug los kuj yog neeg tiav hluas lawm, ho cov me nyuam Nplog ntawd ces lawv tseem me me ces lawv nce tsis tau tau ntoo, ces lawv thiaj li hais kom tus hluas nraug nce ntoo mus de txiv muaj mob pov los rau lawv. Ces tus hluas nraug thiaj li nce mus rau saum ntoo, ces nws mam li de txiv pov los rau lawv. Tab sis mas cov me nyuam Nplog ces lawv pheej hu hu nws lub npe no na. Ces nws tus hluas nkauj uas twb tuag ua poj ntxoog ntawd twb caum caum nws los txog rau puag tim ntug zos ces twb nyob puag tim ntug zos tos nws. Yog li no niag poj ntxoog thiaj li khiav puag tim ntug zos los, ces cov niag me nyuam Nplog ntawd ntshai ces cov niag me nyuam Nplog cia li khiav tag nrho li lauj. Thaum no ces niag poj ntxoog cia li los nyob kiag rau qab ntoo hauv ces ntsia ntsoov tuaj mus rau saum tsob niag ntoo saud no ua cas tus hluas nraug zaum tib pob saud xwb. Ces tus hluas nkauj poj ntxoog ntawd cia li hu hu hais tias kom tus hluas nraug cia li nqis los xwb, yog tsis nqis los ces nws yuav nce tuaj ntag no. Ces tib lub sij hawm ntawd xwb nyob rau saum ib tug ceg ntoo saum toj, ces twb muaj ib tug mab nce los mus noj txiv muaj mob saud lawm. Yog li no tus hluas nraug thiaj li nce mus muab tus niag mab saud tib rub ko taw muab lauj kiag poob nthav los mus rau hauv. Ces tus poj ntxoog txawm xav tias ntshe yog tus hluas nraug dhia los mus lawm ntag no, tus poj ntxoog thiaj li khiav los mus khawm nkaus qawm lias no. Tus mab thiaj li npuav nkaus tus poj ntxoog lub caj pas ces tom tas zog ntxo tas zog, tus hluas nkauj poj ntxoog ntawd thiaj li tuag ntawd lawm. Ces tus hluas nraug thiaj li mam nqis tau, nws thiaj li mam khiav dim los mus. Mas muaj ib zaj uas lawv cov laus tsis paub meej no ces lawv txawm muab tham hais tias, thaum tus hluas nraug pom tus mab tab tom noj txiv saud ces nws txawm mus hais rau tus mab hais tias kom nws muab nws lub tsho rau tus mab hnav, es kom tus mab pab nws no, ces tus mab thiaj li nqis mus muab tus hluas nkauj tom tuag lawm. Tab sis qhov no no ces rau kuv tus kheej kuv tsis pom qab ntseeg hais tias, es tus mab thiab yus nim txawj sib txuas ncauj txuas lus, es nws nim txawj yeem yeem hais tias nws mam hnav yus lub tsho nws mam dhia mus pab yus no. Qhov no tej zaum yuav pes pais tsis tau. Tab sis qhov uas nws nce mus muab tus mab rub ko taw muab tus mab thawb los mus rau hauv qab ntoo mas qhov no yuav tsum pes pais tau no na. Mas zaj uas muaj tus mab poob los mus tom tus hluas nkauj poj ntxoog es tus hluas nkauj poj ntxoog mam li tuag tsob qab ntoo hauv. Ces zaj no mas yog Nplog zaj uas Nplog paub los ntawm tus hluas nraug uas thaum khiav los mus nyob rau lub zos Nplog hauv, es Nplog tau cawm nws tau li 10 tawm hnub ntawd. Es nws mam li tham thiab nws qhia rau Nplog ces Nplog mam li paub. Thiab thaum lub sij hawm ntawd los Nplog twb nyob ntawd ces Nplog thiaj li paub tej xwm txheej no. Ho Hmoob muaj ib zaj no ces thaum tus hluas nkauj dab poj ntxoog ntawd caum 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 nws los, ces nws txawm khiav los mus txog rau ntawm Hmoob ib lub tsev lossis txog rau ntawm Hmoob ib lub zos, ces Hmoob tab tom ua neeb caiv thiab. Nws cia li khiav los mus nkag rau Hmoob lub tsev, ces Hmoob kuj yog pab tau nws li ob peb hnub ntawd thiab. Tab sis mas kuj tsis paub tias xyov Hmoob ntu yog ntu ua ntej los xyov Nplog ntu yog ntu ua ntej li lawm. Ces tej xwm txheej li no los thaum ub tej laus twb tsis paub zoo thiab. Lawv muab coj los tham rau peb ces lawv cia li tham ncaj nraim raws li qhov uas tus hluas nraug niaj hnub mus tham tus hluas nkauj, es nyob nyob ces tus hluas nkauj cia li mob mob, tus hluas nkauj cia li tuag lawm. Ces tus hluas nraug thiaj li rov qab tuaj mus tham tus hluas nkauj no, tab sis mas tus hluas nkauj twb tuag lawm. Ces lawv lub zos ntawd cov neeg twb khiav tag lawm, tab sis mas tus hluas nraug tsis paub. Ces thaum tus hluas nraug tuaj txog ces tus hluas nkauj thiaj li ua dab, thiaj li muab tus hluas nraug caum thaum ib tag hmo ntawd los mus. Tiam sis mas thaum ntawd lawv cov laus ho tsis qhia tias yog nyob rau sab teb chaws twg, lawv tsuas tham li tham dab neeg xwb. Ces tam sim no kuv thiaj li nug tus yawm txiv Nyiaj Huas no, nws thiaj li qhia rau kuv hais tias tej dab neeg no ces twb yog dab neeg pog dab neeg yawg, es twb yog thaum ub tau tshwm sim los mus rau ntawm sab teb chaws tus laj tsuas nqhuab ntawd ntag. Es yog tias txog nej kev mus ua hluas nraug thaum ub, yog mus tham hluas nkauj nyob rau ib lub nyuag zos xwb yeej tsis deb npaum li no, ces tus hluas nraug twb khiav los txog tsev thaum ntxov lawm. Tab sis yeej vim yog txoj niag kev ntawd yeej deb deb heev li, ces thaum tus hluas nkauj ntawd tuag ua dab ua poj ntxoog ces nws thiaj li caum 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 tus hluas nraug, ces tus hluas nraug thiaj li khiav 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 rau ob peb lub roob ob peb lub hav los yeej khiav los tsis txawj txog tsev li. Vim hais tias tej teb chaws ntawd ces yeej yog hav zoov li hav zoov xwb. Tam sim no kiag los tej teb chaws ntawd tseem yog hav zoov nkaus xwb li. Mas yog tias peb yuav muab tham yuav muab taug keeb kwm los mus txog rau ntawm peb Hmoob tej dab neeg qub qub, ces yeej yog los mus hla ntawm tib ncua kev ntawm sab teb chaws tus laj tsuas nqhuab ntawd nkaus xwb. Thiab muaj ib zaj uas kuv twb tau tham txog hais tias thaum ub muaj ib co neeg mus yos hav zoov, ces lawv txawm mus txog rau ntawm ib lub qub zog, tsaus ntuj lawm, tab sis mas muaj ib txhia ces lawv ho pw rau ntawm lub zos ntawd, ho muaj ib tug ces nws tsis kam pw ntawd, nws ho mus pw rau puag tim lawv lub hav toj ntxas no. Ces hmo ntawd ces niag dab toj ntxas uas nyob rau ntawm lub hav toj ntxas ntawd ho tsis ua li cas rau nws, tab sis mas lawv mus muab cov neeg uas pw rau tim lub qub zog tid suaj kaum muab lawv tom noj tag muab lawv kwv cuag tsi los mus. Kuv nug tus yawm txiv Nyiaj Huas txog qhov no ces nws thiaj li qhia rau kuv hais tias, Ub tub na, qhov koj los yeej yog los ntawm tib sab teb chaws tus laj tsuas nqhuab ntawd los thiab na. Yog vim li cas? Twb vim hais tias thaum Hmoob khiav los rau sab teb chaws Nplog no ces Hmoob muaj ib tug tuag ces Hmoob pheej muab taw kev rov qab mus qub qab ces yuav tsum tau rov qab los mus rau sab teb chaws tus laj tsuas nqhuab ntawd hla mus rau puag nraum tus dej leb dej ntsuab mas rov qab mus rau puag nraum Nyab Laj teb, mam li rov qab mus rau puag pem Suav teb hos. Ces lawv ob peb phaum neeg tom qab no uas lawv twb tsis yog yug rau teb chaws Suav lawm, lawv twb los mus yug rau teb chaws Nyab Laj thiab teb chaws Nplog ntawd lawm, es pheej tseem muab lawv taw kev rov qab mus rau Suav teb no ces lawv mus tsis txog lawm na. Lawv thiaj li pheej los nyob rau ntawm sab teb chaws tus laj tsuas nqhuab no. Ces sab niag teb chaws no thiaj li yog sab teb chaws hav zoov txwj hav zoov laus, ces thiaj li muaj muaj dab ntxoog dab tso los mus nyob, lawv tsis muaj chaw mus qhov twg lawm. Ces neeg tuaj mus dhau kev neeg thiaj li raug raug hem. Los mus tau ntau xyoo tom qab no ces thiaj li los mus sawv tswv xya lawv, los yeej yog tib sab teb chaws no tib yam nkaus thiab. Mas sab teb chaws tus laj tsuas nqhuab no muaj keeb kwm ntau heev peb tsis paub xwb. Peb lam tau lam muab tham dab neeg rau ub rau no, es peb twb tsis paub xyov yog nyob rau lub zos twg lub zos ub lub zos no xwb. Tiag tiag ces sab teb chaws tus laj tsuas nqhuab no thiaj li yog tib sab teb chaws uas khaws peb Hmoob tej keeb kwm dab tsov dab poj ntxoog ntau tshaj plaws uas yog tshwm sim los ntawm no los xwb. Es hnub no kuv los muab lub teb chaws tus laj tsuas nqhuab no coj los mus tham ua lus piav pem, tham tom ntej tom qab tham tsis muaj qab hau dab tsi los peb lam mloog laug caij laug nyoog, mloog kom paub thiab, tsis yog peb lam mloog ua si xwb. Tiam sis mloog kom paub es peb tej me tub me nyuam lub neej tom ntej no, peb yuav tham txog dab neeg dab poj ntxoog dab tsov tshwm sim los mus li cas, los ces muab sab teb chaws tus laj tsuas nqhuab no ua ib qho pib rau peb txoj kev sau dab neeg, ua movie lauj, lossis ua tej yam txog dab txog tsov txog poj ntxoog dab xyw tej ntawd. Es kom peb muab tej niag lus piav pem li kuv nyuam qhuav hais los saum toj no coj los muab ib qho pib rau peb. Kuv muab piv txwv li ib qho nyob rau teb chaws Amelikas no na, luag xyaum ib yam nkaus li kuv qhia nej los no thiab. Piv txwv nyob li Amelikas cov movie los ua txog cov dab zombie lossis cov dab tuag taug kev tom neeg ntawd, yog lawv lub chiv keeb hauv paus uas tau tshwm sim ntawm lub teb chaws Amelikas no, mas yav thaum ub lawv tau ua chemical loj heev nyob rau sab Georgia thiab sab Ohio ntawd, ces lawv cov neeg thiaj li tuag coob coob uas yog lawv tau raug cov chemical no lawv thiaj li tuag tag lawm. Ces Amelikas thiaj li muab lawv qhov keeb kwm no ua tej movie zombie ntawd los mus txog rau niaj hnub tam sim no. Lawv yeej tsis ua rau lub zos twg thiab lawv yeej tsis ua rau lub lav twg li na. Lawv ua rau ob lub lav uas yog Georgia thiab Ohio ntawd nkaus nkaus xwb na. Ces zoo ib yam nkaus li kuv nyuam qhuav qhia rau nej hais tias, yog peb yuav tham dab neeg, yuav sau dab neeg, yuav ua movie txog dab txog tsov txog poj ntxoog, ces peb ua rau ntawm sab teb chaws Tuam Laj Tsoos Qhuab ntawd thiaj li yog keeb kwm lub hauv paus ntawm tej dab tej tsov tej poj ntxoog no mas thiaj yog. Es hnub no ces kuv tsuas lam los muab ib qho nyuag tham ua lus piav pem li no rau peb mloog. Qhov zoo los peb ho khaws coj mus xav coj mus siv thiab, qhov tsis zoo los ho muab tso tseg. Nej ib txhia ces tej zaum tham li no ces nej yeej paub paub ces tej zaum nej twb tsis mloog, thiab nej yuav xav li cas nej yuav hais ub hais no los kuj muaj. Tab sis mas tseem tshuav peb coob leej ntau tus, yog nej ua tib zoo mloog nej khaws coj mus siv ces yuav muaj txiaj ntsig rau nej na. Es thaum kawg no ua nej sawv daws tsaug. Thaum peb mloog tag lawm thov kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib dua. Ua tsaug ntau. Ntawm no yog ib tug kwv tij Hmoob nyob sab teb chaws Nplog, nws muaj ib lub chaw ua ntaub ntawv tos neeg lossis xam phaj neeg tuaj mus txawv teb chaws. Nws tseem yuav tuaj tos nej thiab coj nej mus xam phaj huv tib si. Yog hais tias nej nyob rau sab Nplog teb, nej hu mus tau rau Npuas Nras Vaj lossis Kuam Vaj. Yog tias nej nyob rau teb chaws Amelikas no, nej hu mus tau rau Huas Vaj. Ua tsaug ntau.